Vote mana bagwi ya soi soi no lukurokno jwngjalo kwlai tongmani nugwi Ambasa Tipra Motha Block Committee rok bwskang phaikha. Ambasani Gurudon VC Khogendro Roaja kamio lukurok kwchangmani jorao kwchangmani jwngjalni yak kathi maya wngwi tongma bai borokno kisa kwchangmani yakni katinani bagwi 100 family no kamio thangwi ri kutung yapharmani chaitok laikha kaisa chikonsa pandani bisingtwi. Aro thangwi manjakha Dholai Zonal ni Chairman tei Ambasa 47 Block ni President Premlal Molsom tei Block ni GS Pintu Koloi, Sanjoy Debbarma akosong. Puilano chini takhuk media no belai kheno hambai tei 2025 Ingraji New Year ni bagwi bo chibai. Chwng tini 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee bai kaisa uansukmung Gurudon Village Committee bisingo mung khe Khogendro Roaja Para. Oro chini Tiprasa rok ekre hachuk last mo chini border yang khai 49 samono. Abo border mo hachuk belai kheno tongthogo. Chwng uansukha actually chini 10 nong Kolai Champa oro MDC fund bo chwng place khaimaya, utilize khaimaya. Hinkhe kwbangma MDC rok kintu bajna bakha, bibhinno borokni instrument rok bakha. Phiya ani 10 nong Kolai Champa under o mo Gurudon VC o kunu chwng rimayani bagwi chwng uansukha. Chini Tipra Motha Party hoite uansukha kisa misa aro 100 families no aswk raja ri kutung rimaya phano kisa patla size no tabuk maisingo nokhla phatwtwi mai mui songtwtwi chwng khangkai kisale safety wngnai hinwi. Abo hai uddukta namani bisingtwi tini oro Gurudon Village Committee ni Monitoring Committee Chairman Nipendra Tripura tongo, tai Vice Chairman Durnojoy Tripura tongo, tai ani 47 Ambasa Tipra Mothani Secretary Pintu Koloi, tai ILC Chairman Sanjoy Debbarma, tai chini Ambasani Regional Committee ek number ni President chini Prabha Reang bo tongo. Chini mono lukurokno message khaina muchungo, oro chwng credit nani bagwi ya. Kong khe chwng chini 2025 je bisi kwtal, abono Maharaj ni bisingtwi, His Highness Maharaj je Tiprasa rokno hamjakmani, o marino phunuktwtwi chwng tini kaisa uddukta nakha. O Khogendro Roaja Para o 2025 ni sal New Year no chini Tiprasa no hamjakmung yaphartwtwi chwng tini kisisa patlasa phano kombol distribution khainani bagwi kaisa program swnamkha. Omo baksa sawano YouTube naiwi borok credit nanani bagwi, borok vote manani bagwi abo ya chwng. Oro kwchak, kuphur, kwkhrang kunu rong kwrwi chwng saka 100 families, 100 poribar no list twi phedi, aro keno bo rong norok kwchak, kuphur, kwkhrang ta hindi, je Tiprasa tongnai thum phaithung chwng rwnai hinwi borok bai salaino chwng tini 100 family no chwng patlasa kombol phano warm blanket chwng distribution khai mankha. Abono Maharaj ni je chwngno dagimani hamjakmungno chini Tiprasa ni sakao chwng rinani bagwi se chwng o uddukta namani. জুড়ে থাকে এই বাঁধন আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন।